Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. 95 сыл анара өттүтүгэр Дьокуускай куоракка аан бастакы көтөр ал Даркылаахтан көтөн тахсан күөх хонууга түспүтэ. Ол 1925 сыллаахха пилот Фадеев Субфиш самолету көтүтэн таһаарбыта. Ол кэмтэн саҕалаан биһиги Сахабыт сиригэр авиация сайдыбыта. Уонна бу кэмтэн кырдьыга даҕаны республикабытыгар социальнай-экономическай сайдыыга улахан олугу уурбута. Биһиги бу алтынньы ахсыс күнүн күнүгэр бэлиэтэнэр авиация 95 сылын чэрчитинэн бүгүн биһиги авиация тула кэпсэтиэхпит. Оттон кырдьыга даҕаны бары даҕаны самолетунан көтөрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт, соҕуруунна хотунан арҕааннан сылдьарбытын астынабыт уонна самолекка көтөр буоллахпытына биллэн турар биһиги бары долгуйабыт. Пилоттар саҥалара, капитаннарбыт этиилэрэ, стюардесса, бортпроводниктарбыт биһигини үчүгэй баайтык көрсөллөрө таараллара, ол биллэн турар барыта эмиэ хайдах эрэ санаабытыгар романтика курдук. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар бу авиация инники сайдыыта хайдах буолуохтааҕый уонна саамай сэдэх көстүүбүт эһиэхэ самолеттары өрөмүөннүүр дьиэҕэ-уокка тиийэммит биһиги биир идэлээхпит онно дьэ билигин холбоноору эһиэхэ анаан көрдөрөөрү бэлэмнэнэ турар. Онон күндү көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны биһиги биэрэбитин көрүҥ. Киэһэҥҥи аһылыкка аһыы-аһыы авиация тула кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Төлөпүөннэрбит нүмердэр уларыйбат 8 914 279 сүрбэкки 62 Итиэннэ түөрдэн икки, 38, 97 бэҕэ тэтиилээх санаалаах буоллаххытына эриэн кэлээриҥ. Биһиги бу авиация тула бүгүн араас өттүттэн көрүөхпүт. Онон этиилэргит, биһиги санааларгыт уонна авиацияҕа бэҕэ инники сайдыытыгар кылааккытын, өйөбүлгүтүн, санааларгытын үллэстэҥҥит суруйаргытын биһиги биир сата таһааран иһиэхпит. Дьэ уонна бүгүн биһиги бу эпиппит курдук бастакы самолет Дьокуускай үрдүнэн көтүөҕүттэн бэлиэтэнэр авиация быйыл 95 сылын туолар. Онон бу салгын транспора инники хайдыта хайдах буолуохтааҕый итиэннэ билиҥҥи кэмҥэ үлэ хайдах бара турарый туох ситиһиилээх бу даатаны көрсөлөр ол туһанан биһиэхэ кэпсээри Саха Республикатын салгын транспорын департаменын салайааччыта Алексей Борисов бүгүн ыалдьыттар. Дьэр Алексей Борисович баһаалыста. Маны гыныха дыгаһаны. Баһаалыста киэрин олорно көрүс. Табастан туран авиация 95 сылынан департамент салайааччытын эйигин сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна 95 сыл диэн кырдьык дьоһуннаах саас буоллаҕа дии. Мээнэ буолбатах. Бу этэргэ дылы олох атаҕар чинник тэрилинэн турар тэрилтэ буолар, баһалаа буолар. Онон бу салааны эһиги 95 сылы туох ситиһиилээх көрсөҕүт? Ата кыдьык даҕаны алтынньы ахсыс күнүгэр 25 сыллаахха бастакы самолеттан аахсыллар диэн буолар. Туохпут историябыт Дьокуускай Онтон саҕаланар. Сахалар авиациялара диэн курдук. Бу сылларга эти перестройка кэмигэр биһи аэропортарбыт хаалбытынан үрдүк ситиһии буолуо дии саныыбыт. Ону таһынан буоллаҕына бэйэбит республиканскай авиакомпаниябыт эмиэ баар буолан, оттон араас организация кэнниттэн да буоллар син биир кини билигин баар. Онно хаама хүрүнэ диэн оттон ити хаамай преданно үлэһиттэр хааллахтара дьэ авиацияҕа билигин. Вот ситиһиилэргэ диэн буоллаҕына бүтэһик сылларга Российскай Федерация правительствоттан даҕаны биһи да правительствобыт сүрүн тугу киллэрэр, тоҕо диэтэххэ да 12 бырайыан буоллаҕына биһиэхэ сылы быһа сылдьар туох транспортный авиация эрэ буолар. Вот ол иһин буола игин араас программалар бааллар федеральнайдар холобур ити эттэххинэ буолла комплексная программа модернизации и расширения магистральной инфраструктуры диэн баар. Би федеральное правительство кытта үлэлэһэн 16 аэропорты реконструкцияны киллэрбиттэрэ. Вот тоҕус сыллаахта хааланна, 24 сыллаахха дылы бары бүтүөхтэрэ. Ону таһынан буоллаҕына бу 24 дьыла балаҕан ыйыгар буоллаҕына национальная программа развития Дальнего Востока до 24 с видением 35 диэн эмиэ баттаммыта. Ол онно биһи хаалбыт 10 аэропорттарбыты киллэрбиппит. Эбии буоллаҕына өссө онно 96 посадочная площадка нэһилиэктэргэ бар площадкалар өрөмүөҥҥэ диэн киллэрбиппит. Онно билигин ити хоту даҕаны Овсянан ити самолетунан туһанан олорор нэһилиэнньэлээх пууннарга улуус кииннэригэр Овсяна аэропорт өрөмүөнэ уонна аэропорт саҥардыллыыта улахан вопрос буолан турар булар. Сүрүн вопрос буолан турар. Аны буоллаҕына аэропорттарбыт бары федеральнайдар. Федеральный хаччынан бары турар. Биһи республиката хомойуох иһин буола да хайдах да бэйэбит хата кыайыах буоһа. Диэтэххэ уопсай ити 16 аэропортка 38 миллиард киириэхтээх. 5 сыл иһигэр онтон оҥоруохтаахтар. Ханнык аэропортка полосатын бээтин оҥороллор, ханнык аэропортка вокзаллары оҥоруохтаахтар. Хас алта уһуллаах вокзал турар. Итини мин өйдөөбүппүнэн вокзал бу биһиэнэ бэйэбит киэнэ, онтон ити полосалары самолет түһэр сирэ ити дьэ федеральный бас билиигэ киирэр диэн. Дьокуускай өттүнэн эттэххэ оннук. Ити Дьокуускай эрэгиэнэ. Дьокуускай киэн оннук. ФКП аэропорты Севера диэн тэрилтэ буолла 29 аэропорту оройуоннар киэнити барыта киллэрэн турар бээтин иһигэр. Ол буоллаҕына 2 тыһыынча сыллаахтарга буоллаҕына эмиэ биһи республикабыт саҕалаабыта. Кыра аэропортар барыта холбоон биир туох дирекция оҥоруохха диэн сүппэтин курдук диэн. Хабылла хаалаччы аэропорттар. Оччоонник хабыллар куттал эмиэ бар да? Хабыллар, ол хабыллар кутталыттан опция федеральный бастаан дирекция аэропортов диэн этэ. Билим буолла казенный предприятие диэн буолла. Аан бастакы ити биһиэнэ аэропорты Севера диэн буолла. Онтон буоллаҕына атын бу соседний регионнарбытыгар буоллаҕына ФКП аэропорты Камчатки диэн баар буолла. Дальнего Востока диэн баар буолла. Ол бэйэ туохпутун опыппытын буолла тарҕатыы барда дии. Аты че республикабытыгар хас аэродром диэн ааҕабытый? Уопсайа аэропорт 32 бар. Ону таһынан буолла 130-тан тахха площадкалар бааллар, бөһүөлэктэргэ турар площадкалар. Холобур, онно ити Хатаска диэки эмиэ вертолетная площадка баалар көрөргүт буолуо. А те вертолет кэнэ эмиэ аэродром быһытынан аҕаллар Ахсыллар. Дьэ эмиэ аэропорт север Посадочная площадка диэн ахсыллар. Аэропорт буолла уже инфраструктуралаах, вокзаллаах, стоянкалаах, туохта охраналаах. Оттон ол аэродромнор туруктара хайдаҕый? Билиги это реконструкция баран иһэрин туохтаабыт били туруктара сыанай буолла диэн, ол иннинэ буолла аҕыһончо быраһына туохтара дьиэлэри-уоттара полосата бээтэ да сорох аэропорттарга мөттөх этэ. Аварийнайга уже чугаһаан эрэртэ. Ол это программаны киллэрин бигэргэтэ саҥатта реконструкция бар турар. Ити федеральный программа киирии Федеральный биир улахан программа. ситиитэ дьулла. Улахан ситии. Дьэни билигин ити көрөөччүлэрбит ыытыллар. Дьэ уонна бу дьон этэргэ массовай дьон сэргэһин бир билэн турар хыананы хайыр бу самолетунан көтүүгэ, опциянан бу салгынынан тиийиигэ. Инньэ дьэ билигин субсидия хайдах көрүллэн турар уонна хоту улуустарга көтүү тоҕо ыарахан диэн дьон интэриэһиргиир. А то наар ыйытыллар вопрос. Өрүү бар. Өрүү бар буоллаҕына. Хайдах да то били ылаатта онык сыаната хатааччы чөпөппүт. Тоҕо диэтэххэ да баса турар топливобут сыаната бар. Заводтан ангарскаттай холобур хаат тиэхтэри дылы уунан тиэн баран өссө хоту улуустарга депонациялаан баран кыһылыгар өссө муомаҕа дылы холобур киллэриэхтэрин наада. Иккиһэ буоллаҕына аэропортарбыт регулярная частотата буоллаҕына холобур нэдиэлэҕэ иккитэ эрэ көтөр буоллаҕа дии. Аны центральный регионнарга Москваны тэҥнээтэххэ онно буолла икки үрдүгэр биир самолет кэлэн түһэр буолла. Аны обслуживаниета барыта биир, ол иһин аэропортовой услугалар буоллаҕына кинилэргэ ол тыһыынчанан рейстэргэ түҥэтэллэр, тыһыынчанан пассажирдарга биһиэнэ буоллаҕына то ыйдааҕыбыт 200 чеки көтөн кэллэҕинэ ол онно барылар түҥэтиллэр буолла. Ол онно бу ол ФКП аэропорты Севера диэн эмиэ федеральный тохтон сорох расходтары финансируйдуллар ол тутуһаатыбыт. Оччоҕуна чэпчиэ диэн эрэммэт бу. Чэпчиэ диэн эрэни эрэни бар эмиэ ити нацпрограмма буоллаҕына развитие маршрутной сети диэн этии киллэрбиппит. Социальный стандарт диэн оҥорон ыыппыппыт. Холобур буоллаҕына биир киһи буоллаҕына орто хамнаста республикатааҕы орто хамнаста 20 бырыһыана сылга туохха көтөргө айанныырга диэн буоллун диэн. Только ону аахтахха буолла 4 миллиард курдук субсидия наада эбии. Онно буолла биһи Оччоҕуна ол барыта атылаһар дьоҥҥо, билет атылаһар дьоҥҥо хайыр. Билет атыларга билет атылыһыта чэпчэки буолар буолла субсидия кэллэҕинэ диэн. А так буолла инникитигэр буоллаҕына саҥа самолеттар кэллэхтэринэ более экономичнай буоллахтарына туохтара экономикалара маршруттарта хибээстээн ыраах көтөр, чугас көтөр, игин араас типтэртэн хайаан таһаардаххына более олоннор көстүө. Кырдьыгынан эттэххэ ити хоту улуустарга көтөн оттон мин маннык аахтахха үс улууска көтө сылдьыбытым сөп. Онуоха самолеттар туруктара олох эргэ эбит диэн мин бэйэм санаалаабытым. Ити Хаҥардыы үлэтэ инник программа киирэр да бэтэр саҥа самолеттар усан хаһан кэлиэхтэр? Саҥа самолеттар Минпромторг тугуна программатынан билигин була Ил-114-300 диэн оҥоһуллаадьар. Ил-610 диэн оҥоһуллаадьар. Ити биһи Ан-24 эбитэ уллар тыга диэн. МС сүрбэ биир эми истибиккит боло. Боингдар оннору кирээһиҥэ. Ан-2 оннугар легкий многоцелевой самолет рабочий аата Байкал диэн эмиэ оҥоһуллаадьар. Онтойдоро ото бу кэлэр сылларга сүрбэ үс сылтан серияҕа киллэриэхпит диэн этэнэллэр. Ону кэтэһэбит. Билиҥҥи көтө сылдьар самолеттар буолла туруктара барыта ол чолбото туран авиакомпания үлэһиттэриттэн бэрэбиэркэлэнэр. Билэн ангарга бара көрүөххүт онно ханна үлэлииллэр. Ол иһин рейска таххыбыт самолет Ол барыта чуоккай бэлэм безопасный самолет диэн буолар. Оттон ис туруга, конечно, киһи билиҥҥи саҥа лайнердары көрөн тэннээтэххэ метто хаос буолла гынан барат. Били олоҥхо ыһыаҕар көтөрбүттэр Верхоянскайга хаама самолет көппүт ээ. Саҥа самолет ол диэн. Холобур онно ол ол иннинэ сылгыһыртахта эргэтэ онтон били ол биир сыл. Оттон интерьерин кыайырбытынан ол кыайылларынан бээлэр авиакомпаниялар син бир обновляйдыыллар. Олох онно барта тырыттан бара хыппат киһи эппэт. Ханан эрэ кыра Бу маннык биир интэриэһинэй ыйытыы баар. Дьокуускайбыт аэропордугар реконструкция буолар буолар былааннанар дуу диэн. Өскөтө буолар буоллаҕына, куорат хайа диэки өттүгэр кэҥиэҕэй диэн. Кэҥиир Куорат куорат кэҥиирэ отто куорат хайа диэки өттүгэр кэҥиэҕэй? Реконструкция буоллаҕына аэропорт бэйэтин размера улаатыннарбат. Кини буоллаҕына полосата саҥардар. Стоянкалары аһардар, оборудованиеларын саҥардар. Дьэ уонна түмүккэ ити туох туһунан малый авиация диэн биһи аччыгый авиация диэн аттыбыт дии. Ити хайда эрэ кэнники кэмҥэ бастаан били күөдьүйэн иһэн хайда эрэ умуллубут курдук буолла. Итиннэ көҥүлүн биэрии билигин хайда буолан турар? Ата ити умуллубатах, ити буоллаҕына үлэ бара турар. Ассоциация малой авиации кытта Иван Владимировичтыын силбэ үлэлиибит. Кинилэр буолла предложениеларын Совет Федерации уже киллэрбиттэрэ. Көҥүлэ дьэ онно ол кыра чааһынай дьоннор холобур ити туохтарыгар коммерческий перевозка оҥоруохтарын диэн наада. Бу бүтэһик күннэргэ ааспыт Северный форумҥа ол вопрос эмиэ таххыбыта. Росавиация руководителя эмиэ кырдык эппиэттээбитэ. Туох диэххэ то законодательство чааһыгар көҥүллэннэҕинэ ити барыта үлэ бара туруо. Биһи өттүбүттэн буоллаҕына концепция оҥорбуппут ааспыт сылга буолла. Онно как поддержка курдук холобур ити чааһынай дьоннорго ханна эмитэ сиргэ льгота эгин диэ эбэтэр техцентрга Аха, ити Дьокуускай Нерюнгри икки хайысхаҕа чааһынай самолет көтөр эбит дии, кэтэх самолет. Чааһынай самолет көтөхтөр бобуллуох буоллаа дии. Ханнык баар киһи буоллаҕына заявканы бэйэтэ холобур бэйэтэ самолета буоллаан уведомляйдаан бара ренавигация службата уведомляйдаан бара ханна баар көтүө иһин пассажирдаах самолеттар расписаниелар тураллар онно эмиэ чокка быраабылалаахтар. Оттон ити бизнес-джеттэригин этэр буоллаххытына кинилэр эмиэ ол уведомление биэрэ мен мантан матчаҕа бат бу туохха аэропорка тиийэбин диэн көтөллөр. Оччоҕуна ол сокуон тахсыытын эрэ кэтэһэбит. Ол ол биһи буоллаҕына кэтэһэбит туохтарын чааһынай киһи хаччыга пассажиры диэн хемти. Билим буоллаа бэйэм бэҕэр көтөххө иһин буллаа. Табаарыска олордон Сокуон таҕыстаҕына биирдэ оннук көҥүллэнэр буллаа дии. Көҥүл хаччыга хаччыга эрэ Севдя Алексей Борисович махтал. Бүгүн кэлэҥҥин дьытаабыккар уонна өссө төгүл бу маннык 95 сыл диэн улахан сыл, онон саас онон сүрэхтэнэҕиннэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги биэриибитин салгыахпыт. Билигин аны Полярная авиалиния авиакомпания ангарыгар тиийиэхпит. Онно самолеттар хайдах оҥоһуллаллары итиэннэ өрөмүөн үлэтэ хайдах барарый ол туһунан мин биир идэлээҕим Айталина Константинова кэпсиэҕэ. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн-проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор Сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куоттарыма! Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы 10 күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Авиация 95 сыла, 1925 сыллаахха Дьокуускай куоракка Даркылаахтан күөх хонуга кэлэн түспүт самолет аан бастаан балтынньы ахсыс күнүгэр көтөн тахсыбыта. Маныаха пилот Фадеев Сопфичин самолету көтүтэн таһаарбыта. Бу кэмтэн саҕалаан республика социально-экономическай сайдыытыгар улахан кылааты ууран, авиация хайысхата сайдан күн бүгүн биһиги биир улахан салаабыт буолар. Оттон самолеттарбытын опсияны хайдах көрөбүтүй, истэбитий, өрөмүөннүүбүтүй, бу көтөр аалларбытын билиҥҥи туруктара хайдаҕый, онуоха көстүбэт күүстэр техническэй өттүн оҥорор дьоммут-сэргэбит дьэ хайдах үлэлииллэрий? Дьон мээнэ сылдьыбат, элбэх суруналыыс киирбэтэх ангарыгар биһиги корреспондеммыт биир идэлээҕим Айталина Константинова тиийдэ. Онон дьэ Айталинаҕа тылы биэрэбит, баһаалыста. Ок, дьэ Айталина. Үтүө киэһэнэн Олег, күндү көрөөччүлэр, дьэ мин бу аэропорт саамай киинниир, саамай сүрүн киинигэр, тэбэр сүрэҕэр кэлэн турабын. Өһөмөлүөттэри, көтөр ааллары өрөмүөннүүр, иһин-таһын бэрэбиэркэлиир ангарга киирэн турабын. Мин аттыбар билигин Альберт Афанасьевич Артемьев турар. Кини дьэ биһиэхэ бу ангар үлэтин ис тутулун, бэрэбиэркэ өрөмүөн туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ бу Полярное авиалиния хампаанньа төһө сөмөлүөттээҕий, ханнык уонна сөмөлүөттэр үрүнэн үлэҕэ баалларый? Биһиэхэ Полярная авиалинияҕа уопсайа 15 самолет бар. Маннык көрүҥнээх Ан-24, 12 штука бар уонна Ан-26 үс. Сөп, уонна холобура бу сөмөлүөттэр сүрүннээн манна өрөмүөҥҥэ киирэллэр буоллаҕа дьэ. Хайдах түгэҥҥэ кинилэр өрөмүөҥҥэ бу киирэллэрий уонна хайдах түгэҥҥэ эһиги билэҕитий бу сөмөлүөт өрөмүөннэниэн наадатын? Биһи сыахха бу ремоҥҥа киирэллэр 500 час көттөхтөрүн аайы, то есть более ыарахан иһирдьэ таһырдьа бартан көрөбүт бу самолеттары, мотордарын уларытабыт уонна туох более углубленно диэхэ техобслуживание оҥоробут. Хас хас биирдии самолекка Государственный научно-исследовательский институт Москваттан кэлэннэр специалистеры ыытаннар обследование оҥороллор. Онно бу хас биирдии самолекка определенный бэйэтэ программалаах буолар. Ол программатынан чэрчитинэн бу самолеттар барыта ис өттүттэн көрүллэллэр, тас өттүттэн көрүллэллэр. Ол курдук неразрушаемый контроль диэн буолар. Рентгеҥҥэ усталлар, туох баар ис-тас өттүн. Бу билигин бу самолет мотор ыларыйа турар. Уонна эмиэ биир сейчас көтөн бу ремонтунан турар. Потом бу холобура үлэһиттэри көрөбүт, кинилэр сменанан үлэлииллэр дуу, эбэтэр бу сүрүннээн хайдах үлэлииллэрий? Биир участокпутугар икки смена диэн бар. Ол икки смена иккилии күн үлэлииллэр, икки күн сынньаналлар. Уолаттар барыта эдэрдэр, онто үксүлэрэ барыта училищены бүтэрбит специалистэр. Ананан кэлэннэр манна үлэлии сылдьаллар. Онтон тымныыга көтөр сөмөлүөт бэйэтэ туспа буолар дуу, эбэтэр барыта биир буолар дуу? Хайдах үлэтэ төһө тымныыга сөптөөҕүй? Бу самолеттар барыта ананан тураллар биһиги условиятыгар көтөргө. Ол иһин көппүттэрэ да ыраатта. Ортоку саастара бу самолеттар төрдүн биир сыл буолла. Вот. Ну, в среднем, да. Онтон сотору кэминэн мин истибиппинэн эһиэхэ эмиэ хаҥа сөмөлүөттэр кэлэллэр үһү дии? Тут би будущем, конечно, кэтэһэбит, эрэллээхпит. Блин, оҥоһуллар самолет бар, Ил-114 диэн. Ол билиҥҥи бириэмэҕэ уже хаҥа мотордары туруораннар испытание оҥоро сылдьаллар. Жуковскай куоракка. Уонна ол же мотордар уже атын самолетка киирэннэр уже испытаниетын барбыттара. Билигин наземный испытанияны бара сылдьаллар. Төһө бу көтөргүт дигин билигин ханнык сүрүннээн ханнык хайысхаларга көтөҕүтүй? Үксүлэрэ полярная линиялар хотугу улуустарга көтөбүт. Сүрүннээн оттон Зырянка, Муома, Орто Халыма, хотугу улуустарга. Кин улуустарга көтөҕүтчэ. Сеп, билигин аны биһи Роман Сивцевка көһөбүт. Үтүкэһэннэн дьээн бу сыах инженера буолаган дьэ хөмөлөт туох бар сүрүн туоҕун диэбиккини барын электрикатын иһин таһын бартын көрөҕүн бэрбиэркэлиигин дьэ дьэ хайдах буоларый бу бэрбиэркэлээһин өрөмүөн үлэтэ хайдах буоларый диэ бастаан тугун хүрүнээн көрөҕүтүй Үксүн биһиги налет 5 сейчас налеттаннаҕына электрикатын өттүнэн приборнай оборудование, радиооборудование өттүнэн уһуллан лабораторияҕа туттараллар. Проверкатын ааһар на соответствие НТП уонна работоспособноһын самолетка туруоран баран бэрэбиэркэлиибит. Дьэ билигин самолет иһэр киирэххэ, уонна онно эмиэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Аха, баһаалыста иһирдэ. Так, билигин манна киирэммит, оо, дьэ, самолет ис ис өттүн көрүөхпүт. Аха, чэрэ. Бу холобура иһин биир стандарт буоллаҕа дии, хас биирдии сөмөлүөт хас олорор миэстэлээх буоларый? Так, пассажирский вариамы биһиэхэ 4 место көрүллэр пассажирдарга. Онто грузовой диэн бар биһиэхэ аны шестой самолеттер, онно как бы туохтар креслолар уохтар. А так 4 Ан-4 пассажирский буолар. Грузопассажирский курдук ааҕыллар. Грузовой передний уонна задний багажник грузовой. Ага. Сөп. Онтон ис өттүгүн билин көрүөхпүт. Хас төһө өр бирбиэккэ ааһарыы үксэнэн биир хөмөлөт. Холобура кини 500 этиэттигит 500 час көппүтүн кэннэ эбэһээт эбэһээт холобура бирбиэккэ ааһыахтаах диэнтилэр дии. Ол кэнниттэн төһө өр ортотунан хөмөлүөт бирбиэккэ ааһарый? Төһө күн? В среднем биһиги формабыт 500 часов эҥин 5 күн ааһар без никаких осложнений буоллаҕына. А так вместе с формой маннык дополнительный үлэлэр баар буолааччылар. Онно эмиэ эбии. Үлэҕин төһө эн бэйэҥ сөбүлүүгүнүй? Ой, дьэ сөбүлүүр буоламмын кэллэм дьэттэн бу авиацияҕа. Көтөргүн эмиэ сөбүлүүр буолуохтааххын оччоҕуна? Аха, конечно, сөбүлүүбүн аха. Аха, дьэ киирэн ону мин олох баҕа санаам пилот миэстэтигэр киириэхпин уруккуттан баҕарар этим. Билигин баһаалыста ис өттүн көрүөххэ. Олоруохпун сөптө? Аха. Дьэрэ мин Оксе, командир миэстэтигэр олоробун. Ой. Манна второй пилот олорор. Аха. Манна бортмеханик, командующий курдук эмиэ. Ну, командир был основной. Вот, билигин бу периодикаҕа уже по замене двигателя уже агрегаттар уһуллубуттар прибордара. Проверка уже биэрдибит. Оҥоһуллар. Тугу эрэ холбоон көрүөхпүн сөптө билигин тугу эн тугу эн тугу бэрэбиэркэлигиний? Манна улахан пока проверка табыллыбат, потому что манна уже барыта арахсан турар. То манна лампочканы эрэ маннык баттаан эрэ көрүөххүн билиннэ өттүгэр. Аа, сөп. Бу маны дия. Аха. Сөп, икки пилот. Икки пилот олорор булади. Это Ан-24-га үс, үс экипаж көрүллэр. Командир, второй пилот, бортмеханик. Это бортпроводница бар. Бүт, как бы. Ан-26-га боллаҕына уже бес экипаж көрүллэр. Штурман бар. Манна перегородкалар специально олорор ирдэ. Манна радист, бортрадист. Онтон бу сөмөлүөккэ автопилот көрүллэр дуо? Бар, бу бар пультта, бу автопилот, штурвал тутар, совмещенными управляет кнопкалар, специально совмещенный автопилот кытта бииргэ. Хас бэйэтэ посадкаҕа түһүөн сөп буолла дьоччоҕуна? Бу сөмөлүөккэ наһаа посадкаҕа көҥүллү, атын хуох көрүллүбэт посадкаҕа. Именно эшелону көтөргө. От 300 метртэн үөһэ уже автопилот холбонуон сөп. Онтон бу полярная авиалиния компанияҕа хас пилот баарый? Точно билбэппин. Чэйин этэн билбэтим. Сөп, уонна дьэ мин санаабар бу улахан баай курдук өйдөөбүтүм кыараҕас соҕус эбит Онтон сөмөлүөт сапчааһын хантан ылаҕытый диэн биһи көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Самолет чааһын заводтан заказтыыбыт. Барыта по ресурсу үчүгэй буолуохтаах, обслуженный туох исправный буолуохтаах, гарантийнай туохтаах буолуохтаах, талон гарантиялаах буолуохтаах. Онтон Роман бэйэҥ пилот быһыытынан көтүөҥ этэ да? Пилот быһыытынан көтүөхпүн наһаа баҕарбаппын, доруобуйанан сылтаан. Оттон вестибулярный аппарат диэн баар да туохтун баччата. Оттон эн сүрүннүүр оттон киһи буоллааҕын дии холобура сөмөлүөт бу көтөр аал көтөрүгэр, үлэлииригэр уонна оттон холобура бэйэҥ өссө туох этиилээххиний? Бэйэм да. Оттон мин үлэбэр бэйэм ответственнай эрэ сыһыаннаһабын. Исправнай сөмөлүөттэрбин туттарабын көтөрүгэр, хайыырыгар. Эйиэхэ көрөөччүлэрбит билэр дьонуҥ баһылаах Сыбаатайтан эҕэрдэ диэбиттэр. Оттон ими түгэннэн туһанан эмиэ эҕэрдэтэ тиэртэ. Тумдун эҕэрдэлиэх. Оттон Берибеттэ тиэт. Хыбаата дьонноругар барылара привет. Сөп. Аха. Дьэ бу курдук көрүҥ эрэ бу холобура үөһэттэн көрүөххэ бу туох дьэн аппаратый бу сөмөлүөт тугай? Так, бу щиток слева турар да. Бу радио радиотехническое оборудование. Бу уже туох это кытта наземная службаны кытта сибээстэһэргэ аха маннык сигнал бот да боллоҕа полевой таһаам основной бот бартын питайдыыр диэххэ манна питание бу двигательга туохха бартын биэрэр бу бу бар прибордара чисто бартын питайдыыр туохтар преобразователь генератор барта бар регулировката бу туга Онтон бу ангарга Төһө сөмөлүөт киирэн туруохтааҕый өрөмүөн кэмигэр? Манна максимум манна максимум үс, үс сөмөлүөт турун сөп. Онна периодика үһүн да туруохтара сөп. Манна по продлению манна заводтан кэлэн оҥорооччулар Москваттан эҥин. Аха. Уопсайынан бу аэропорт оройуонугар икки цех баар диэбиккитчи? Цех АТБ Якутия бар, онно бу биһиэнэ полярный веление бар. Сөп, дьэ, Роман, миэхэ бу сөмөлүөт ис тутулун, өрөмүөн туһунан кэпсээбиккэр махтал, күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ болҕомтоҕо тиһин эмиэ махтал. Дьэ, Олег, эйиэхэ тылы биэрэбин салгыы. Айталина махтанабын. Олус үчүгэй интэриэһинэй кырдьык бу самолет көтөр аалга биһиги олорсобут эрээри маннык пилоттар олорор сирдэрин көрөрбүт олох уһуох буоллаҕа дии. Билиэтэргэ ылы ааһан иһэн сабыы быыһынан эрэ баҕар көрөн аастахпытына буолуон сөп. Онон ити курдук биһиги Айталина махтаныахха онуттан күндү көрөөччүлэрбит манна элбэх киһи ханна үөрэтэллэрий, хайдах үөрэтэллэрий, ханна үөрэннэхпитинэ мин самолекка үлэлиир буолабыный, пилот буолабыный, маннык буолабыный диэн элбэх киһи ити WhatsApp-ка эмиэ ыйытан эрэр эбит. Ону биһиги кэлэр түһүмэххэ көрсүөх көрөн кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын эмиэ ыыталар охотун сөп. WhatsApp номер 917 279 22 612. Билин кылгас тохтобулга барыт. Мин эйигин ол сени курдаттыы көрөбүн. Тыймыыт. Үтүө киэһэнэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Ити курдук биһиги эфиргэ бу ангартан быһа холбонууну көрөммүт кырдьык бу самолету көтөр аалы оҥоруу, өрөмүөннүүр, инник техническэй туругун көрөр, биллэн турар олус улахан эппиэтинэстээҕин көрдүбүт. Этэргэ бу пилоттардааҕар да улахан эппиэтинэстээх курдук кырдьык кинилэр хайдах оҥорбуттарыттан, кинилэр өрөмүөннээбиттэриттэн барыта биллэн турар тутулуктаах буолла дии. Бу салгыҥҥа биһиги көтөн тиийэр сирбитигэр. Онон дьэ бу кадрынан хааччыллыы боппуруоһа эмиэ күүскэ турар, итиэннэ билигин үөрэниэн баҕалаах дьон эмиэ бааллара олус үчүгэй. Ол туһунан биһиги бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэҕим. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускайдааҕы авиационнай техническэй колледж көтөр аппараттар техническэй хонтуруолларыгар салаатын сэбиэдиссэйэ Валерий Бурнашов үлэлиир. Дьэ, баһаалыста, Валерий Еремеевич, студия кириэххэ. Валерий Еремеевич, аттан бастан туран эмиэ ис сүрэхтэн эҕэрдэ эйиэхэ бу авиация 95 сылынан дьэ кырдьык өр сылларга бу авиацияҕа олоххун тэргэ анаабыт кэлэр көлүөнэни элбэх киһини иитэн үөрэтэн таһаарбыт киһиэхэ биллэн турар улахан эппиэтинэстээх уонна долгутуулаах сыыппара буолуохтаах 95 диэн. Дьэ, оннук аһа. Эһиги үөрэххэ кыһатын туһунан билиҥ кэстиэххэ. Хайдах кимнээҕи билимниирий? Хас идэҕэ бэлэмнэн таһаарабый? Ити биһиги үөрэхпит кыһата диэн училище. Билиҥҥи бириэмэҕэ филиал диэн буолар Санкт-Петербурга университет филиала. Чө федеральный таһымнаах? Федеральный таһымнаах. Биһиэнэ 1996 сыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго УТО-17 диэн баар этэ. Манна УТО-17 наһаа үчүгэй Союз үрдүнэн биир үчүгэй материальнай базалаайын УТО этэ. Ол, ол тугугар базатыгар тэриллибитэ. Кризис бириэмэтигэр. Анньа гынан бу быйыл биһи 124 сылын, 105 сылын үлэлии сылдьабыт. Ол аата быйыл уже үйэ чиэппэрэ буолар. Биһиэнэ ити иһигэр биһиги ити устата биһиги авиатехников, механиков диэн 310 киһини таһаардыбыт бэлэмнээн. Уонна авиатехника прибористов 180, пилоттары 110 примерно где-то киһини бэлэмнээтибит. Ити сыллар тухары? Ити сылларга. Уонна биһиги техника по организации перевозок, авиационных перевозок диэннэргэ эмиэ 230, 200 примерно специалиһи бэлэмнээн таһаардыбыт. Ону таһынан быстах специальностар эмиэ бэлэмнэммиттэрэ. Служба авиационной безопасности диэн бар буолар диэбитэ. Строительство аэродромов и дорог диэн эмиэ балай да уһуннук үлэлээбиппит элбэҕи 160 игин специалиһи бэлэмнээн таһаарбыппыт. Онон биһиги биографиябыт достаточно туох оҕус балай да улахан. Отон бэйэҥ бу авиация эйгэтигэр тута уһуйааччы быһыытынан кэлбитиҥ дуу эбэтэр эмиэ ити көтүү өттүгэр үлэлээбитиҥ дуу? Ох, мин техническая эксплуатация исписэлииһэбин. Мин бу специальноһы бэйэм этэргэ дылы паартаҕа олорон авиатехникта саҕалаабытым. Уонна онно үөрэнэн-үөрэнэммин значит устун 30 чаһыл производствоҕа үлэлээбитим. Бу эксплуатацияҕа инньэ гынан бу эксплуатация ымпыгын-чымпыгын балайда билбитим, үөрэппитим, эппинэн-хааммынан этэргэ дылы билбитим инньэ гынаммын ол уопутуран бараммын бу мин дьону үөрэтэ кэлииһикпин диэммин кэлбитим 15 сыл буолла. Онно олус тэтимнэммит ити бэйэм специальностьпар баай элбэх киһини бэлэмнээтим диэммин сананабын. Отучча сылы быһа үлэлээн баран ол опуккун дьэ бу кэлэр көлүөнэ тиэрдэр буллар. Оннук. Онон үөрэтэргэр да чэпчэки худургу соҕус буолла. Оннук аа. Дети билигин үөрэнээччигит төһө элбэҕий? Бу барыта республика ыччата дуу эбэтэр тас өттүттэн кэлии бар дуу? Билигин ити доминирующий основной түөрт специальностька 280 киһи үөрэнэр одновременно диэн буолар курдук. Уонна буоллаҕына бу основной сүрүн биһиги үөрэнээччилэрбит республика оҕолоро ити хотулар, хоту дойду Халыма, игин эргин балай да элбэх туһа киирэллэр. Билигин буолла кэнники сылларга биһиэхэ элбэх киин сирдэртэн кэлэр буолла. Тоҕо диэтэххэ пилот специальный иһигэр биллэн турар үрдэх куонкурустаах. Кинилэр балайдыктан куонкуруһу кыайбыт киирэр буолла. Инньэ гынан центральныйтан кэлээччи элбээн иһэр. Ото ол маннык пилокка биһи олохтоох ыччаппыт төһө баҕалааҕый? Дуу эппиэтинэһэ хүрөбөт диэн дуу. Баҕалаах биллэн турар элбэх, куонкурустаах. Оттон биллэн турар бэлэм иһин мин көрдөхпүнэ тиийбэт. Эрдэттэн маннык оннук бэлэмниир үлэ үчүгэйдик барар эбитэ буоллар баҕар иһин тэҥҥэ иһэн син киириэ этилэр онно буоллаҕына ити сүрүн өттө доруобуйатынан да кыайан барбат быһыылаах уонна баалын игин эрдэттэн көрүнэн предметтэрин игин бу маннык предметтэр игин ордук күүскэ үөрэтэн үрдүк бааллаах игин буолар туһунан игин хойутуу өйдөөн хаалаллар быһыылаах. Ол аата бэлэм өттүнэн дьин буолла чос колоҕото хас саһаттан бэлэмниэхтээҕий бу мин бу пилокка барабын диир буллаҕына? Ордук туохха бэлэмниэхтээҕий? Бу эти вопрос куруук мин эмиэ наар ити туһунан толкуйдуубун хайдах гынан бу оскуолаттан ылата хаһыс кылаастан диэн этэр уустук конечно биллэн турар. Просто кинилэр ханнык предметтэр холобура физика, английскай билиҥҥи үрдээх үрдүк ирдэбиллээх итинник предметтэргэ информатика итинниктэргэ оскуолаҕа дьоннор уже эрдэттэн туохтарын уураннар вниманиеларын уураннар арыый хайысхалаах устук бэлэмнэнэллэрэ буоллар биллэн турар бааллара гин үрдүк буолуо этэ. Оннук оччоҕуна туох эбит били физика билигин школа үөрэнээччилэр физика английскай тылы хайаан да үчүгэйдик бу предметтергэ үөрэннэхпитинэ бу пилотка кэлиэххэ сөп буоллаҕа дии. Отой кыргыттар бааллар дуо диэн ити көрөөччүлэр бит ыыталлар эбит. Кыргыттар бааллар. Кыргыттар билигин ханнык бары специальностька киирэллэр, даже авиатехник, механиктер бааллар. Уонна быйыл пилот бүтэр сылдьар. Тыы. Аха. Ол туох диэн бастакы хака ыраас саха буолара буолуо. Пилот кыыс Көттөҕүнэ. Практикатын миин бүтэрдэ. Онон мааныахпар чугаһаата. Ити медицинскэй хамыыһыйа туһунан кырдьык ити доруобуйа диэн эмиэ этин этин аһардын дии. Оччоҕуна хайдах кинилэр туохтарын ордук көрүнүөхтээхтэрий доруобуйа уонна медицинскэй хамыыһыйаны хайдах Ити бастаан киирэллэригэр бастакы категориянан ааһаллар. Онно үрдээх үрдүк ирдэбиллээх, харах, кулгаах этэргэ дылы идеальный буолуохтаах пилотка. Сүрэх уонна вестибулярный аппарат ити үрдүк көрдөбүллэр этэргэ дылы куруук пилотка бааллар, оннук да хаһан баҕарар хаалаллар. Вот эти техниктер эмиэ эти били этэргэ көстүбэт күстэр эти үлэлиир өрмөнүүр техническэй өттүн туругун көрөр үлэһиттэргэ эмиэ ирдэбил оннук биир буолар да? Кинилэргэ биллэн турар пилоттарга курдук ирдэбил суох. Сүрүннээн уопсай доруобуйа үчүгэй буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр үлэлэрэ ыарахан уонна били производство элбэх фактор производство фактор опасности диэн баар онон иһин биир кинилэр туруктара үчүгэй буолуон наада доруобуйаларын туруга. Ити үксүн техническэй өттүнэн идэлээх дьону бэлэмнэн таһараҕыт, ити летный составы бэлэмнииргэ инники өттүгэр өссө туох былааннар бааллар иккин. Ити сыл айылаҕыт дуу, хыл көтө-көтө дуу? Летный составы биһиги 1912 сыллаахтан хаалаабыт бастакы группаны ылбыппыт. Ити бастакы группа итини хаалалыырбытыгар биһиэхэ университет били Санкт-Петербургский университет аҕалан тренажердары туруоран биэрбитэ Даймон 40 диэн. Ол кинилэр үөрэнэр самолеттара Даймон 40 диэн австрийскай. Биир мотордааҕын үөрэтэллэр, оттон үһүс курска икки мотордаан үөрэтэллэр Даймон 42 диэн. Оннук туран возможность баар буолан, били бастакы этап подготовки биһи училищебытыгар баралларыгар кыах үөскээбитэ. Ол онтон 12 сылтан биһиги постоянно сыл аайы выпускайдыыбыт. Эппитим сүүстэн таххан уже бэлэмнээтибит. Биһитин бүтэрбит оҕолор уже даже Россия бастыҥ авиакомпаниялара көтөллөр. СС-бэҥҥэ Победаҕа айын барытыгар көссүөххэ сөп. Онно биһиэхэ бүтэрбит уолаттар командир, даже командир суперджет манна Иркутскайга бар. Ан-24 командира бар, ити 2015 сыллаах бүтэрбиттэр. Онон этэргэ дылы бэлэм хоһоону олохтук бэлэмнээбит буоламмытыттан итин түргөхүс таҕыстахтара дии. Аа, сөдьү чо биһи хайа баҕарар самолёкка олордохпутуна хаха командирин көрүөхпүтүн сөп. Барыларын көрүөхпүтүн сөп. Сиргэ даҕаны сахалар, самолёкка даҕаны сахалар. Практика хаһааҥҥыттан сылдьаллар ити студеннар? Студеннар биһиэннэрэ пилоттар ити Бугуруслааҥҥа бараннар летный практиканы бараллар. Оттон техническэй өттө биһиэхэ Полярные авиалинии авиакомпанияҕа Ити көрбүт ангарбыт. Итиннэ ити ангарга ити самолетка бара сылдьаллар. Уонна одновременно Маҕаҥҥа эмиэ бараллар вертолеттарга. Биһиги самолеттары уонна вертолеттары тэҥҥэ үөрэтэн бүтэрэбит. Инньэ гынан биһи оҕолорбут бүтэрэллэригэр көрдөбүллээх үрдээх үрдүк туохтаах буолаллар. Көрдөбүллээх специалисты буолан тахсар. Үлэ булаллара үчүгэй. Үлэ булаллара үчүгэй. Ити билигин ити проблема кинилэргэ турбат үлэ булар. Төрүт үлэһит тиийбэт диэн. Те билигин полярные авиалинии биһиги основной туохпут курдук, заказчикпыт курдук. Кини Аты республика төһө хакаһы биэрэри кадры бэлэмнээһиҥҥэ бу авиация өттүгэр? Биһиэхэ оннук конкретно бу бачча киһи наада диэн кэлбэт. Биһи киирбит киһини бүтэттэрэр эрэ сыллаахпыт соруктаахпыт. Уонна биһиги оннук целевой игин диэн биһиэхэ уонна туох направление игин диэн биэрбэппит. Онон бар иһин биир үлэ булан киирэллэр. Ким баҕалаах атын центральный туохтарга баран киирэллэр. Эти авиакомпанияларга. Тохсус кэнниттэн үөрэххэ ылаллар дуу диэн ыйыталлар бу. Билигин оннук суох биһиэхэ. Билигин биһиэхэ көрдөбүл быһыытынан орто үөрэх, толору орто үөрэх эрэ ирдэниллэр. Олох орто оскуола кэнниттэн. Авиацияҕа үөрэтэҕит да орто хаастаах дьону хас ыйдаах дуу сыллаах үөрэх буолуо босхо төлөбүрдээх диэн ыйыталлар. Билигин сааһынан хааччахтааһын диэн суох. Онон хас баҕарар сааскытыгар кэлэн үөрэниэххитин сөп. Если баҕа баар буоллаҕына, здоровье баар буоллаҕына. Онно бу көрөөччү элбэх киһи манна бу тын ханна баарый, хайдах киирэбитий диэн ыйыталлар эбит уонна колледж ханна баарын ыйыталлар аадырыһын этиэххит дуу дииллэр. Колледж бар иһирдэх бэлиэ аэропортка тиийдигит даҕаны привокзальный площадька туоратынан турар үс этээстээх здание Быковского 6 диэн ити училище. А то аэропортка тиийдигит булабыт диye. Аэропортка тиийдигит булабыт. Наһаачы Валерий Ильич, бүгүн биэхэ бу үлэҕиттэн быыс булан биһиэхэ студия кэлбиккэр олус махтанабын. Онуттан эн бэйэҥ түмүккэ, эн бэйэҥ бу өр сылларга ити туманнык авиация сайдыытыгар үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан биһиги инники өттүбүтүгэр сайдыыбытын хайдах көрөҕүнүй? Хайа өттүгэр сайдыахтаахпытый? Биллэн турар, улахан авиация ол туспа. Биһиги авиациябыт... Аччыгый авиация диэн буолар. Биһиги авиациябыт ну, аччыгый уонна орто диэххэ сөп. Биһиги республиканы хааччыйыахтаахпыт. Уонна этэргэ дылы биллэн турар авиация орто уонна кыра бизнеһи хааччыйыахтаах уонна били республика ыытыллар үлэлэри арааны изыскательскай үлэлэргэ игин авиация биир өттүнэн подходящий буолуохтаах диэн сыанатынан даҕаны ороскуотунан игин уонна тугунан көрүҥүнэн барытынан сөп түбэһиэхтээх. Валерий Ильич, бүгүн эн үөрэнээччиҥ эмиэ кэлэн олорор биһиэхэ пилот. Ону сотору биэрэбит түмүктүүр түһүмэҕэр бу колледжы бүтэрбит выпускник, билигин дьэ самолету көтүтэ сылдьар пилот биһиэхэ ыалдьыттыаҕа, онно эһиги ыйыталаргытын биэрэрин диэххэ. Валерий Ильич, дьэ ис сүрэхтэн махтанабын уонна эйигиннэн сүрэйдээн кырдьык бу авиацияҕа үлэлээбит бэтэрээннэри уонна авиация хайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит киллэрэ сылдьар уһуйааччыларга, учууталларга уонна үлэһиттэргэ ис сүрэхтэн өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Махтанабын. Ис сүрэхтэн махтан. Аны гына. Дьэ. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахха уонна бу авиация үлэтигэр өссө биир саамай улахан сүҥкэн суолталаах бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит буолаллар. Бу метеостанция өскөтүн самолет түһэр, самолету түһэрэбит, көтөр аалы көтүтэбит диир буоллахтарына эрэ бу көтөр ааллар үлэлииллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит кэлэр түһүмэххэ бу метеостанция үлэтин хамнаһын иһиттэн билсиэхпит. Онон биһигини бииргэ болу. «Алроса» помимо налогов и дивидендов ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Авиация салаатыгар биир уустук үлэ туһунан билигин сырдатыахпыт бу түһүмэхпитигэр ол курдук мэхныхпар ханнык даҕаны көрдөрөр ибитинэрэр эйгэ бу мин биирдэлээхтэрим хаһыат буоллун сурунаал буоллун телевидение буоллун радио буоллун хадера бу эйгэни улаханнык сырдаппатах курдуктар онуоха самолет көтөн түһүүтүн көтөн тахсыытын күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бу метеостанция үлэһиттэрэ кинилэр көрөллөр истэллэр уонна тергала хамаанды биэрэллэр айылҕа араас көстүүтүгэр киирэн билбэтин туһугар дьэ кэтэбил маныыр үлэни бу сулууспа оҥорор. Онон дьэ бу кырдьык туох сулууспаный, итиэннэ бу сулууспа хайдах үлэлиирий, бу биһиги көнү дьыл кэтээн көрөөччүлэрбит тэн туох арытылаахтарый, ол туһунан биһиэхэ Саха Иринааҕы гидрометео сулууспа правлениетын авиационнай метеокиин синоптига Егор Макаров кэпсиэҕэ. Дьэ кини бүгүн биһиэхэ Егор билэр киһим эбит, дорообо. Көрөммүн наа үөрдүм. Дьэ Егор, эрба манна үлэлииритиҥ дии. Бу биһиги Егор топ диэн биэриибитигэр наһаа элбэхтэ кыттаҥҥын, кытта сылдьыбыттааххын, ол иһин ити көрөммүн наһаа үөрдүм. Егор, дьэ үлэҕин кэпсээр биһи хаһан даҕаны өҥөйбөтөх сирбит буоллаҕа дии. Ото туох бу үлэбит биһи туох авиацияҕа прогноз суруйабыт. Ол хайдах туох тыал хантан үрэрин, тыал төһө күүскэ үрэрин уонна төһө ыраах киһи туота көстөр уонна хайдах былыт былыт төһө үөһэ турарын уонна температуратын халгын иһигин уонна халгын баттааһынын хайыыбыт. Бэрбиэккилигит. Ол тоҕус самолет көтүүтүгэр туох оруоллааҕый ол? Ото били туох улахан били тоҕо диэтэххэ били самолет көтөрүгэр тыал утары бэһэт көтүөхтээх били тугун пробегын уонна разбегын били кыччатарыгар уонна холобур истээх били туох ойоҕоһуттан тыал игин үрэр буоллаҕына уже били кутталлаах холобур тыал уже 10-15 метр ойоҕоһуттан үрэр буоллаҕына уже туох атаан көппөттөр эбэтэр түспэттэр ол иһин били туохха атын били запасной аэродромҥа көтөллөр уонна туох төһө ыраах көстөр холобур бу Дьокуускайга аэропорт минимума 300 метра Ону били кыһынын туохин улахан туманын буоллаҕына били күүстээх тымныыларга били туман буолар онно били 300 метртэнин туота ыраах кыракыйдык көстөр буоллаҕына эмиэ уже били туох эмилеттер хатаан хайаабаттар түспэттэр онно туох былыт намыһаҕа эмиэ 30 метртэн эмиэ намыһах буоллаҕына хайаабаттар онно туох эмиэ температура онно туох давление эмиэ улахан били туох тутулуктаах. Били төһөннөн халгын температурата намыһах уонна төһөннөн халгын баттааһына үрдүк, оччоннон били туох хөмөлөт били түргэнник көтөр уонна туох түргэнник били хайыр тохтуур. Ону холобура ити тыл үрүүтэ ол туманнаах иин буоллаҕына самолет оччо били көтөн тахсыытыгар бэйэтин регулировкалыырыгар диэн били нуччалытахха онно оруоллаах буоллаҕа дии. Эбэтэр хас метр тыллаах буолла көтүү буолбатый? 15 метртэн ордук буоллаҕына уже туох куттал туох курдук явление курдук ааҕыллар. Онно уже били туох 15 метрэлээх тыал үрэр буоларын кэтэһэр буоллахпытына били туох оннук тем прогнозтуубут онно били туох штурмовой херити хуруйабыт аэропорт үлэһит. Егор, оччоҕуна кыһын самолет тардыллыыта тумаҥҥа игин самолет тардыллыыта эһигиттэн эбит дии. Ини дьахтап Эһиги туманнаах буоллаҕына эһиги этэр буоллаххыт дии. Оннук аха биһи прогнозтубут билгэлиибит. Ити үлэлиир сиргин баһаста кырты көрдөрөҕүн туох-туох баарый уонна итиннэ тугу көрөҕүтүй? Хайдах көрөҕүтүй? А, так, били туох ГГС, громкоговорящая связь, бу диспетчердер кытары кэпсэтэбит. Онно биһи туохпутун кытары наблюдательдербутун кытары кэпсэтэбит. Онно бу бу үлэлиир компьютербут. Бу манна аэродромнар погодалара кэлэллэр, толору бу Дьокуускай, бу Дьокуускай погодата, бу көрдөххүнэ бу туох 190 градустан тыал үрэр, 4 метр түргэннээх погодные условия туох үчүгэй диэн, ковок диэн, уонна плюс 6, уонна халгын баттааһына 751 миллиметр. Уонна бу туох баар бу летчиктарга били кэллэхтэринэ, экипажтарга кэллэхтэринэ бу туох ознакомительный материал диэн курдук маны кэлэн көрөллөр, бу туох спутник били туга, хаартыската, онтун көрөллөр. Бу туох үөһэ иин раз били шолоннарга тыал хатта дүрэри, төкүс көрөри, хайдах температуралаах индиан эмиэ көрөр кыахтаахтар. Бу бланк прогнозов погоды туох аэродромнарга хайдах прогноз эмиэ көрөр кыахтаахтар. Онно били туох көтөхтөр иннилэригэр эбэһээт били туох хайыылар. Метеоконсультация бараллар. Онно били туох лист ознакомления с метеоинформацией диэн били маннык толороллор, онно илии баттыыллар. Били метеоконсультацияны аастыбыт диэн. Онно кинилэргэ били прогноз онно били туота фактически халлаанын хайдаҕын аэродромнар аэродромнарга бэчээттэн туохтарга биэрэбит, летчиктарга биэрэбит. Оны ылан баран биир да хайыылар өтөллөр. Онно эбэтэр били туох халлаан халлаан куһаҕан буоллаҕына били хайыылар задержка биэрэллэр. Егор, көрөр оттон эһиги холобур халлаан туруга тергалы чааһын уларыйар буллаҕа дии. Итиннэ эһиги күн аайы күнүнэн көрөҕүттүү, бу хассыҥҥыны булан барыллаан көрөҕүттүү эбэтэр бу билигин көтөөрү олордохторуна диэн. Отутуох биһи туох отут час прогноз суруйабыт. Билигин бу туох дии киэһэҕис час дии вот Оччоҕуна биһи 30 час буоллаҕына туох хассын хассын киэһэҕиска дылы ол 24 час. Онно өссө плюс 6 час эбэбит оччоҕуна биһи прогнозпут туох өйүҥҥү түүнүккэ дылы 30 час туох строго. Ону барытын Ону Аха, очо авиакомпаниянан ду эбэтэр рейсынан ду? А? Ол холобура көрдөрүүгүтүн ханныгы таҕыт? Авиакомпанияга таҕыт эбэтэр рейскэ таҕыт? Оо, били туох летчиктэр бэйэлэрэ кэлэн хайыыллар, биһиэхэ кэлэн ылаллар. Летчиктэр бэйэлэрэ ылаллар. Аа, туһу туох дии, ол ким баттылман хайыыллар. Аа, тинне Или баттыллар. Егор, оттон били туох 3 час бола-бола били туох оттон били прогноз хайыыбыт. Уруйабыт 3 час бола-бола. Били ханна туох уточненный прогнозтары. Егор, көрөр аны туран маннык те. Холобура, бу биһиги бу сиргэ тергеллы тыалбыт атын буолуон сөп, онтон халлааҥҥы үөһэ таҕыстаҕына иһин уларыйбат да эбэтэр барыта биир дуу? Ол эбээт уларыйар бу. Бу туох, бу хир таһыгар били туох кыракыйдык билүүрэр, уонна били туох этэ, холобур туох 300 градустан хотуттан холобур үрэр, онтон үөһэ уже 100 метрге уже холобур туох холобур сиргэ туох буоллаҕына холобур 360 градус уонна 5 метр онтон үөһэ хаска этэ 600 метрэҕэ туох холобур уже 4 градус уонна 10 метр түргэннээх үрэр кыахтаах буолан сөп. Егор, оттон эн бу авиация метеоролога, синоптига уонна ити күнү-дьылы кэтээн көрөр киин синоптига уратыгыт туохха сытарый? Ураты диэн били туох били биһиги авиацияҕа прогноз суруйабыт. Именно били туох көтүүгэ авиацияҕа уонна аха көтүүгэ уонна билим көрдөрөмөр биһи прогнозпут хайдаҕын ол көстөр да үчүгүйдик Ол таас уе диэн көстөр да Якутск. Ол биһи прогноз маннык Бу маннык диэн. То есть били туох специально били международная кодировка били туохтарга этэй били аан дойду били летчиктар бары хайыылар курдук өйдөөн көрдүннэр диэн. Били туох барыта единый аан дойду үрдүнэн барыта ол иһин били туох диэн английский дуһуруйабыт. Онтон туох синоптиктар били били туох этэй. Ото били холобур Дьокуускайга хассын хайдах хүҥҥү түһэр дуу түспэт дуу диэбит курдук били тыал хайдаҕый уонна түүнүн температура хайдаҕый уонна күнүһүн холобур температура хайдах диэн оннук онон били туох кинилэр били туох били для общего пользования хайыыллар прогноз суруйаллар. Ото биһиги именно били авиацияҕа кодировкалаан куруйабыт. Егор, эһэ төһө элбэх буолу үлэлиигити бу метекиҥҥэ? Суукканна үлэлиигит буолу да? Сутканан аха биһи манна хасты. 14 синоптик бар, онно туох смена вот 12 час хассырда күнүскү смена хассырда аҕыстан киэһэ аҕыска дылы, уонна түүҥҥү смена киэһэ аҕыстан хассырда аҕыска дылы. Уонна сменаҕа туох иккилии буолан үлэлиибит. Биир синоптик Дьокуускайга үлэлиир, Дьокуускайга били прогноз суруйар, уонна били туохтарга летчиктарга метеоконсультация бэчээттэн биэрэр. Онно икки синоптикпыт туох этэй? Кини эмиэ атын үлэлииргэ үлэлиир, атын компьютерга уонна кини туохтары прогнозтары маҕаҥ суруйар, Сангарга, Уус Майаҕа, Сиэбин Көлгө уонна Хаандыгаҕа суруйар. Уонна били туохтарга били кыра авиацияҕа Ан-2, Ми-8 туохтарга эмиэ по районам диэн били туох этэй атын туспа прогноз суруйар. Эн бэйэҥ идэҕин ханна ылбыккын Егор? Мин идэбин туох Российский государственный гидрометеорологический университет бүтэрбитим Санкт-Петербург куоракка. Онно үөрэммитим. Метеорологический факультет. Билигин эн идэҕин ымсыырбыт баҕар биэриммит оскуола үөрэнээччитэ баар буоллаҕына Санкт-Петербурга баран үөрэниэн наада эбит дии. Санкт-Петербург. Онно билигэ туох по департамент подготовки кадров онон игин кириэх көһөр. Севдей Егор, эйиэхэ улахан махтал бу үлэҥ маннык курдук эппиэттээх үлэҕин сэгэтэн көрдөрбүккэр уонуттан эйигинэн сирэйдээн бары бу авиация метеорологтарыгар, синоптиктарыгар ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Махтал. Махтанабын. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ пилот уол, эдэр уол бу пилот быһыытынан хайдах үлэлии-хамныы сылдьарын туһунан кэпсиэҕэ, онон ыйытыылаах булаххытын эмиэ хоруйа олорорун диэн ыҥырабыт. Кылгас тохтобулга барыахха. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Эн кыарай халлааҥҥа көтүөҥ этэ дуо пилот быһыытынан үлэлиэҥ этэ дуо диэн ыйытыыга күндү көрөөччүлэрбит санааларбытын үллэстиҥ. 8 914 279 сүрбэкки 612 диэн биһиги WhatsApp нүөмэрэ итиэннэ ыйытыылаах буолаххытына миэрин кэлиэххитин сөп доҕоттор түрдэн 2 38 97. Дьэ бу тун хайаан даҕаны кыарай халлааҥҥа үлэлиир летчиги кытта биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ билиһиннэрэбит. Кырдьык саныахха судургу иди курдук оттон ис иһигэр киирдэххэ самолету халайыы бэйэтэ туспа уустуктардаах уонна кэрэлээх итини өттүн били романтика курдук саныыбыт биһиги ырыаҕа ылланар хоһооҥҥо хоһуллар элбэхтик киинэҕэ көстөр онон бүгүҥҥү ыалдьыппыт Николай Гуляев Якутия авиакомпания пилота Баһас Николай Кириха Түгэһэ. Ти Николай, бастан туран эҕэрдэ эмиэ бу авиация 95 сылынан. Эн бу колледжка үөрэммит дии? Бу хайырыр. Дьэ хас сыл үөрэнниҥ? 2012 сылга бастакы маҥнайгы туох аһыллыбыта. Пилоттары бэлэмниир курс. Онно туохтан алҕас случайно билэммин хаһыатынан билэммин онно бараммын туттарсан көрөм диэммин. Хайабыта туттарсыбытым. Уонна 2012 сылга киирбитим уонна 2015 бүтэрэн бараммын бу пилот буолбутум. Пилот үлэлээбитим уже бэһис сылым буолбута. Оннук эбит Ол атын алҕаска диэн баҕа санаам оҥостубат этин да бу летчик буолуом, мин баҕа санаам туолуо диэн буолбатах этэ да. Олох олох пилот буолуом диэн мин хайаабатаҕым. Оннук пилот буолуом диэн мин мечталаах иҥин хайабатаам чиһин эттэххэ оннук дис мечта детства им буотах этэ. Тоҕо диэтэххинэ ол кыра дьамҥын билбэт этим ким буолуохун баараргын просто үөрэнэр этиҥ Хотун просто обычный возрасту колон олордоҕум де. Онтон уже оскуоланы бүтэрэр хаҕана тугу уже уже онно токуйдаан кирэн бараҕын. Оскуоланы бүтэрэр хаҕана ким буолабын тугунан үлэлиибин диэн. Оттон хас биирдии киһиэхэ туох төбөтүгэр Ата хас биирдии 11 класс үөрэнээччитэ, 10 класс үөрэнээччитэ уже төбөтөн хиннэрэ буола тугу токуйдуур аха тугунан үлээбит киһи тугунан хайаабыт оттон ханнык холунан бурбут киһитин Ону мин, как всегда, оттон хас биирдии киһи эми юрист, экономист, даже ол полицейский да буолуохум баарардым. Оттон токуйдуһдьутум оннук барбыт киһитин. Онтон алҕас хаһыакка көрбүтүм. Ол хайаабыттарын пилоттары набирайдылар. Оччоҕуна тугу үөрэтэллэр ол үөрэххэр хайдах үөрэтэллэр? Ханныка? Хадачы холору пилот буоларга тугу үөрэтэллэр эбит? Пилот буоларга да. Оттон пилот буоларга амбастан обычно тохтен. Атан первый курска обычно обычный предметы баллар там высшая математика, ол тох русский язык, там психология на раз, но тох тен хамай главный тох предмет аэродинамиканы, навигацияны үөртеллер. Ол бар это биһиэхэ хаам интэриэһинэй предметтер. Навигация, метеорология, уонна ким ол аэродинамика, навигация, метеорология. Бу харскалары көрөбүт дии. Олох Наһаа үчүгэй олох маннык көтөн таҕыстаха былыт үрдүнэн көтөн иһэр, маннык күн ыраас халлаан. Ордук тугун сөбүлүүгүнүй бу самолетунан көтүүгэ? Бу самолетун көтүүгэ ордук маннык тохтар аһаллалларын маннык көстүү маннык көстүү аһаллалларын сөбүлүүбүн аха. Онтон хаамай үчүгэйэ диэн туох бу миэхэ. Онтон мин санаабар посадка, момент посадки. Мин мин хаамай сөбүлүүрүм диэн ол момент посадки тоҕойдотаххына тоҕойдотаххына туохха мастерство пилота мин санаабар посадкан көрүллэр. Тоҕо Төһө сымнаастык түһэрин диэн. Төһө сымнаастык түһэрин диэн. Конечно, аммастан аммастан көтөһөр туох посадкаҥа обычно грубой баҕай буолааччылар. Ону ханыгын игин о дьэ пасырда туох тянуллара болар. О дьэ туохтар пурпорниктар туох тянуллара болар инден ханыгын. Ону боллагана кимнах командирдарым прежде всего туох дииллэрдэ. Эн хайаама дииллэрдэ. Атын дьоннор тууту кудулларын төбөҕөр ылыма. Эн главное бэйэҥ биһиги туга этэрбититтэн үөрэнэҥҥин это все нарабатывается дииллэр то с опытом. Оно мой мой самый любимый момент это когда мягко касаешься и мягко садишь, тогда уже полет удался, день удался, день. Аан бастыы көтүөр аха долгутуулаах буолуо, э? Олох бу бэйэҥ көтөн иһэҕин. Хайдах этэй? Аан бастаан онтон биһиги практикабытын бастыы курсун көтөн хаҕылыбыт. Ол иһин биһиги мин 2013 сылтан 2013 сылтан туохха первый курска Череповец диэн Вологодская областька бар куоракка көтөн хаалаабыппыт. Бастыы курска. Сразу хайаатыбыт сентябрь уже үөрэнэ саҕалаатыбыт уонна хайын практикабытыгар уже көтө барабыт сөмөлүөтүнэн ол баар таһым это долгутуулаах маҥнайгы кэм тоҕо биһиги сразу хаһан даҕаны ол сөмөлүөккэ көппөтөх дьоннору оҕолору ол дэриэбинэ оҕолорун ылан сразу сөмөлүөтүн көтүтэн киирэн бараллар ол иһин биһиги мин хантан хаамай хайаабытым биле аэродромҥа уже көтөөрү киирэн иһэммит көрөр дибит уже кыракка сөмөлүөттэр көтөн таххалларын онон ону көрөн бараммын уже Сүрэҕим уже хайан киирэн барбыта. Уже долгуйан киирэн бараҕын, көрөн көрөҥҥө хайдах хайдах буолары хайдах көтөбүтүй диэн. Онтон аан бастаан ол первый полет уже первый первый взлет ол онно хаамай туох это били хаамай долгутуулаах кэммит онтон уже үөхайыгын. Вот привыкаешь потом уже. Очоно маны хас сырай көтөрүн хааны лугин испекке. Хас хас сырай көтөрүн. От этен эттин де били посадка хаамай шуй диэтин ди кырдьык тоҕор хамылокка олордоххо манык таһанабыт же. Таһанар этибит билигин ити хадер арыйда хүтэ быһа. Билигин таһаналлар. Да эти эти тугу тугу ми берер дехис тагат ити таһаналларын. Хох би ити таһаналлары сөппит тагы биһиги наушник тагалар аут онна биһиги диспетчер кытта кэпсэтэлэр аут. Уонна хас уонна кэнниттэн хайыллыбат. Дьоннор таһыналларын биэсү эппит кабинеҕар олоробут. Очону биһи Онто механа бар. Кими таһыныбытый? Ото ти тохт буллаады. Ото биһиги хим бир хайуппа. Хим бир после посадки туох дииллэр дии. Взлет опасен, полет прекрасен, посадка трудна дииллэр. Тойоккана взлет уонна посадка это самые опасные и важные моменты этапы полета. Онно механавар ити дьоннор таһаналларынан биһиги хайуу боллаа дии. Бир биһиги бэйэбит испитер биһиме таһана боллаа дии. Бэйэбит даҕаны тоҕойдоххына вот биһиэхэ хаамай главное безопасность буолла. Главное из точки А в точку Б дьоннор безопасно аҕалахпыт надо, онно муһун биир после посадки иһин биир ол дьоннор таһаналларын иһин биир биһиги это бэйэбит эмиэ таһанабыт кинилэри кытта. Тэбис-тэҥҥэ дии. Тэҥҥэ, аха. Ата ити туох хас сыл үөрэх ити үөрэнэргэ хас сыл үөрэнэҕин? Үс сыл. Үс сыл. Онтон үрдэтинии наада туохта? Үрдэтинии наада, то мин билигин туохха оскуолан эй оскуола буолуо дите орто үөрэх бүтэрэн бараммын туохха Санкт-Петербургский государственный университет гражданской авиации мин билигин төрдүс курска үөрэн сылдьабын. Кэтэхтэн үөрэн сылдьабын аха. Мин хайаабытым бу түөтал полярное авиалиния үлэлээбитим. Л-410 нэһилиэк көппүтүм. Ол кэнниттэн бу Якутияларга суперджет бу 100 сухой суперджет 100 диэҥҥэ көспүтүм уже бу онус ыйым буолла диэххэ сөп. Бу январьтан үлэлээн аҕалаабытым Якутиялар кытта. Ол иһин мин онтон ылтаан академ ылбытым. Ол иһин билигин атаак академ ылбатаам буоллар билигин уже бэһис курс буохтаатым. Уонна иһиили уже бүтэриэхтээх этим. Билин кэтэхтэн бу туох көйнө дьон Питерга. Антон хас болон көтөҕөт ити пилоттар хас булаат икки булаат эбэтэр хамандыр диэн туһунан Ох, хамандыр диэн туһунан буолах. Опсая бу биһиги мин көтөрөм летом двухчленный экипаж. Отон обычно минимальный, минимальное количество экипажа это два человека в Минимальный состав экипажа. Вот командир, он на второй пилотен. Он на тох. Вот он, по идее, экипажка не только пилот, но и бортпроводники кайлар көрүлэллэр. Но бортпроводники там в зависимости от, например, арах көтөр буоллахпытына два командира, два вторых пилота хайлар обычно были рабочее время биһиэхэ очень строгай. Ол рабочий за, за пределы рабочего времени хайыахха надо, такыахха надо. Это типа тохтен усталость пилота, он, бля, вот он, чтобы контролировать рабочее время, время отдыха, обычно экипаж но если рейс не длинный, то минимальное количество экипажа, то это два человека командир, он на второй пилот. Он оны төһө оны көтөргүттэ. Эн төһө хас тугу көттүн милени көттүн? Биһиги чэһин такка миляна ахпапыт биһиги чаһанын аҕабыт. Чахас час буолар иини? Билигин аҕатаккана, ну, тысяча, 1300 час уже часов буолуохтаах. Ол атайын олох бу республика иһигэр дьон тас өттөрүмү көтөҕүн. Отто бу полярные полярные авиалинии көтө дьоммун туох эрэ республика иһинин көтөрүтүм ха. Билигин. Онтон билигин бу суперджеткаларым баран туохтарга көтөр буолбутум бу Центральная Россия, отон Россия Дальний, Дальний Востокка көтөр буолбутум. Хабаровскай, Новосибирскай, хатар куһаҕана диэн билигин бу пандемиянын халтаан заграницалар хабыллан тураллар. Онтон ол иһин за границей көппөккө дьавта так бу мин көтөрүм летум за границей көтөллөр Япония, Корея уонна Китай. Ол иһин мин за границей көтөх баар этим. Отоллох пилоттары халлааҥҥа олорор дьон дииллэр дии режимҥит хайдаҕый? Режиммит да. Төһө маннык элбэхтэ көтөҕүтүй күҥҥэ үс неделяҕа? Онтон хас да көтөрбүтүн обычно как карта ляжет тоҕо туохтар планировщиктар диэннэр бааллар авиакомпанияҕа. Ол кинилэр төһө ол заказ киирэртэн, төһө рейс баарыттан көрөннөр уонна төһө элбэх пилот үлэлиириттэн көрөннөр хайыыллар, планируйдууллар. Оны биһиги буоллаҕына точно этэркэ обычно бывает то пусто, то густо буолааччы, либо сразу хас күн айак буолу хас күн буолу буолу көтөҕүн, или ардыгар, или ардыгар там раз 3-4 дня көтөххө ол иһин улар иһдэр ол иһин биһиги это киһи үөрэнэр онно. Дьэ, хаманна эҕэрдэ бөҕөтө көтөн кэллэ Николай. Саха уола пилот олус үчүгэй киэн тутта санаатым үлэтигэр ситиһиилэри дииллэр. Ньурба бастакы нүөмэрдээх оскуолатын киэн туттуута дииллэр. Ньурба бүккин да? Ньурбабын. Онтон билигин ити кырыныса таһыгар көтөр баҕалааххын оннуттан халлааҥҥа иннахтарын буолар аха өр көппөтөххүнэ. Өр көппөтөххүнэ ахтаҕын уонна өр көппөтөххүнэ киһи хаддара хайыр. Как будто первый раз көтөр кудуккун. Отон, по крайней мере, миэхэ чувство бар, өр перерывтаатаххына, өр көппөтөххүнэ, хаддара хайыгын аан бастаан олордоххуна уже кыртык долгуйум бар буолар кыртык тойоххуна тойоххуна постоянно киһи үөрэнэ сылдьан наада буоллаа. Вот постоянно көтөр буоллаххына уже хайыгын. навык уже вырабатывайся булар, онно уже барытын автоматиканан. Онтон өр прерывтатаххан һәм бире бәягын хаянгын уже ханныгын там постоянно үөртәһәчәк ханада. Дьэ, эдэр ыччакка билигин эн курдук эмиэ пилот буолуон баҕалаах дьоҥҥо тугу үбэлиэҥ уонна туох баҕаһынаан тиэрдэҕин? Атын баҕаһынаам диэн главное доруобуйаларын көрүнүннэр эдэр ыччаттар. Билиҥҥи кэмҥэ доруобуйаны доруобуйа олох туох буоллаҕа диye. Сүрүн. Да, сүрүн. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ да, даже пилот да буолан баҕарбат дьоннор доруобуйаларын көрүнүөхтэрин наада, уонна үөрэхтэрэ кыһалахтарын наада. Обычно үөрэхтэрин көрүнэр дьоннор доруобуйаларын обычно көрмөттөр, либо доруобуйаларын көрүнэр дьоннор или үөрэхтэригэр обычно билбэтэх буоллар. Ол иһин миһанабар лучше доруобуйаҕын онно үөрэххин Тэҥинэн. Да, тэҥинэн. Дьэ, Николай, улахан махтал бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин бу интэриэһинэй үлэҥ туһунан кэпсээбиккэр, уонна ити элбэх киһи эмиэ ким тутта санаатыбыт дииллэр, кырдьык биһиги бу саха ыччата маннык эппиэтинэстээх, онуттан этэргэ бары баҕа санаа оҥостубут буолахпыт. Мин летчик буолуом, мин баҕа санаам туолуо диэн онон эһэн үлэҕэр ситиһиилэри, Уну эйигинэн сирэйдээн бары биир идэлээхтэргэ миэҕэрдэ буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, авиация 95 сылынан сөтүгүлэҕэрдэ биһиги кыырай халлааҥҥа көтөммүт, үрдүктэн үрдүгү дабайан ситиһэн иһэҕин диэн ыҥырабыт. Үтүө киэһэни баҕарабыт. Көрсөхпүт.